Ae o lea ua matou feiloai nei ma le susuga ia Craig o le faleoloa faatoaga, aua ne i galo ia te oe, o lea na pau mai le tatou polokalame i le vaiaso se vae atu nei, e i ai tatou fesili e te manumalo i se pepa tala oloa mai le Ofisa o Faatoaga. Lea la sa sa i ai le tatou fesili lea sa faamoe le toa, lea la o le a toe fagu le toa i le taeao lenei, ona o lea ua afio mai ia le ofisa mamalu o le Ofisa o le Faleoloa Faatoaga mo le tatou polokalame. Talofa Craig, malo le soifua manuia i lau susuga i lenei taeao, malo foi le usu. Ia, lagi matafi i lau susuga o lo o tulai foi, ia, po ua fai foi ma taitai o le polokalame i lenei itula o le taeao. Fai mai o le afu sisina ma le gapatia sa fitaituga i ai i le aso ananafi. Ia, ia. Ua manuia ai le aso, ma ua tapena ai le lumanai, ia, ma aso Asau mo si o tatou atunuu. Manaia. Ia, e talitonu o le anavatau lena o le aso ananafi i le tutoatasi o si o tatou atunuu. Ia, ae o le a tapena ai foi le faleoloa faatoaga. Ia. Ia, aua le aluga o nisi o oloa matautia ma oloa tala faasolopito. Ia, aua le mamalu lautele o si o tatou atunuu. O e le fai faatoaga le gata i uta le vao, ia, a o le matou foi ia pitolaau gata i le gataifale. Oh, Ia, ua tapena ia le faleoloa faatoaga i oloa, lava ma totoe le tapenaga. Talofa Samoa, good morning. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le usu i lau susuga i lenei taeao, ona e lua tatou fesili lea e fia fai i le taeao lenei. Ia. E lua foi tatou pepa talanoa, ae lea la tatou amata i le tatou fesili muamua. Ona tatou faagasolo loa lea e faagasolo nisi o tatou faalauiloa lava o le tatou tutoatasi. Ia, ma tapena ai le isi tatou fesili lona lua, aua e pei e lua ia pepa taleoloa lea e matau atu lea e te susu mai ma lau susuga. I, ua leva ona ala le toa sa faamoe. I, i. Ua faalogologo foi le toa, o lo o i ai se isi o lo o manaomia le vivini. Ia, aua foi tapenaga mo le agai i luma o lau oe foi ia fai atinae. Ae talitonu na talmea faasolo le tatou polokalame tusi o tatou fesili. Ia ma pepa talaoloa, ia ua mafai foi ona faasafua e le faleoloa faatoaga. Ia mo le talafuaina o lau oloa i totonu o le faleoloa oloa mo faatoaga. Tapena mai lau tali o e le te maimoa mai i atunuu mamao faapea foi Samoa nei, aua e ua i ai tatou manumalo e toalua i isi tatou polokalame ua tuanai, ia o i latou na manumalo atunuu mamao, ia ae na valaau mai ma aumai le pepa talaoloa e tala e nai o latou aiga i Samoa nei. A o le alu atu le tatou fesili muamua. O le tatou fesili muamua lea le alu atu i le taeao lenei, tapena mai lau tali, faapea, o le a tonu le aso na amata ai le tatou faalauiloa lea o le o le Tutoatasi. Oh. Manatua lea lava tatou te i ai i le faalauiloa a le, a le Faleoloa Faatoaga mo le Tutoatasi. O lea la e avatu le fesili faapea, o le a tonu le aso na amatalia ai le tatou faalauiloa o le Tutoatasi, a o afea foi e faamaeaina ai? Ah, o le a le aso na amata ai, ia, ma le masina, a o afea foi ia, e faamaeaina ai le tatou faalauiloa lea o le Tutoatasi. Ia, text mai la lau tali. Text mai lau tali i luga o le tatou polokalame lenei taeao. Mai soi oe le te maimoa mai i luga o le tatou YouTube channel. Ia, text mai lau tali, ae lea la tatou talatalanoa ma le susuga ia Craig. Ia, e faalauiloa atu foi nisi oloa lava o le tatou faalauiloa lea o le Tutoatasi. Lau susuga Craig. Ia, o lena le tatou fesili mo le maimoa faafofoga o si o tatou atunuu. Ia, e tusa ai o tapenaga uma ua mafai ona aga atu ai tatou faleoloa faatoaga e tali atu ai lou manao. Ia, a o le tatou fesili foi, ia, o se fesili matautia. Aua o le fesili, o le vaega lenei e muamua silasila i ai le kamupani. Sao. Po o afea, a o afea, ia aua le nofo silafia e si o tatou atunuu. E le gata i le kamupani e faapea foi i tagata faatau. Moi lava. Te alu atu ai tilotilo i le oloa pea o afea la e uma ai le faapitoa le vaega le ke toe fua mai lau faatau le. Aemaise lava tatou o le last minute o tatou. O le last minute o le mamalu lautele o si o tatou atunuu. O le tala ia na avatu i le tele o tatou polokalame. Ia. Don't you ever ever miss the bus. Because if you miss the bus, the bus miss you. Ia e faapena la ia. Tauvaga misa. Ia tauvaga misa. Ia, o le a le vaega o le tatou faalauiloa lea ua tatou i ai? O lo o tatou talatalanoa pea i tulaga o lo o i ai tatou oloa mafai ona faaaluina i tatou faalauiloa mo le tatou independence promotion po o le special mafai ona faaaluina. O tatou oloa matautia na i ai o le fagavao e alu i le alu le maa. Sao. O le isi a tatou oloa na i ai, o oloa mafai ona faaaluina i maa Power Works pei o le ili afi, o le moavao. So kama ngai le koe faaaoga ia le kiso ma le, oi le penisini ma le suauu. Moni lava. Na ona faga lava o le maa pei o le faaluina o lau telefoni. Ia, a o oloa foi ia e mafai ona faaluina le maa, e tasi le maa e tutusa uma ai lava masini ia. Tusa e fit le maa o le blower i le moavao o le lawn mower, e fit le maa o le lawn mower i le trimmer, e fit le maa o le trimmer i le chainsaw. Ia, sao, a. O oloa uma ia e mafai ona faaluina le maa. Ia, ae le taofia ai ia le mamalu tele o si o tatou atunuu ua masani i le faaaogaina o oloa e faaluina ai le penisini. E sui le suauu ma le oloa e faaluina le penisini, toe faaaogaina ai ma le suauu separately ia le faaaogaina o vaega ia e lua. Manaia. Dano lea ta te talanoa, leaga e lua ta fesili. A i ai le tali lea ua tuuina mai manatua le fesili i le taeao lenei ma le maimoa le atunuu, o le a tonu le aso na amatalia ai le faalauiloa a le Faleoloa Faatoaga mo le Tutoatasi, o le Independence Promotion. O le a lau sau le tali muamua le susuga ia Kuso Fepuleai, fai mai o le aso 20, le aso 26 o Iuni, le aso 26 agai i le aso 10 o Iuni, lona uiga, o tasi le masina lea e agai mai ai ia le Agai mai le tali. Agai mai le tali, malo Kuso. Ae muamua le aso 26 ae mulimuli le aso 10. Leaga lea fai mai, aso 26 i le aso 10 o Iuni, ae sa tau faapea mai, aso 26 o ai la? Ia. Po o Aperila, po o Me, po o a. Ia, lea foi ua sau le tali a le tuafafine ia Sele, aso, o le kali e kasi, aso 26, aso 10 o Iuni. Le iloa e maua po o le aso 26 o Aperila, po o le aso 26 o Me, ia, po o le aso 26 o Ianuari. Ah. Toeitiiti nei foi tali mai le tamaloa Tovio. Ia ma le lalelei foi lea o Jacinta. Toeitiiti nei foi ia ta vaai le omai a tama ia. Toeitiiti nei. O lea lava e maua le avanoa e te tali mai, leaga e lua tatou pepa talaoloa lea e tapena e le Ofisa o Faatoaga. Aso 25 o Me, i Laita Leiatau aso 25 o Me, sole i Laita, ke ofo. O le a le aso na amata ai le faalauiloa mo le tatou Tutoatasi, a o afea foi e faamaeaina ai. Ia, lau susuga Craig. O vaega taua lava nei, e tatau ona e iloa e pei ona ou taua i le taimi ua sola i le tatou faalauiloa. Sao, A o talia nisi o tatou tali. E i ai tatou backup product o lo o mafai ona fai ma tatou oloa foi ia aua nofo silafia ina ia aua ne i tamau le silasila i tatou oloa nei. Le uiga o le faamatalaga, ia o ni oloa foi ia e mafai ona aumai aua pei lava lou nofo silafia, ne i te i ua tulitatao mai pea na o oloa o lo o fai ma faaluina i tatou faaoloa, a o lo o i ai nisi o tatou oloa ua mafai ona tele i totonu o le tatou faleoloa, lava ma totoe ai le sapalai mo lou manao e le gata i uta i le vao a o tai foi i le sami. Sao, Ia, o le itu lava ia o le cutting tools, o lo o ua tele ia tatou tamai suo, o tui, tatou oti laau. Ia, e le gata i suo foi ia ma tui uga, a o lo o i ai vaega uamea. Manaia. E le gata foi la i tatou oti laau foi ia e malolosi sipulini o lo o ua i ai. Ia, a o oti laau lapopoa foi ia e le aoga ona faaaogaina i laau laiti foi ia, le uiga o le faamatalaga, o lo o ua i ai lava oti laau laiti mo laau, mo laau laiti, o lo o ua i ai oti laau lapopoa, ia mo laau lapopoa lava ia. Ia, o le tatou trimmer o lo o ua i ai, e ese le matagofie o lo o ua i ai tatou oloa lena, le tatou head trimmer lena, e faaaogaina, silasila foi la i le upu lea o le trim, lea la ua faaaogaina mai e le tatou supply le faiga o le tatou oloa lea le trimmer. Ia, ia. Ia, le tele i le fale o Tiulu fai mai, ngale trim ifo ola ta. Ia, ae alu loa la, ia, pei ona ta, o le, pei o le 100 o Tiulu lea le laau. Ia, nga trim lava, ina ia aua ne i manua ai le tino o le laau. Sao. E le pei o kākou nga loa, kua faamaka le aga ese, pingi loa. Ia, o le pingi nga, magumagu nei, mamae kaeao, ae pe kalaku kaeao. A o oloa ua mafai ona aumai e le faleoloa faatoaga, aulelei nei, tā tupu taeao, ae ola lau siulusi taeao. Uma fala e ola lau siusi, a. Uma la ia, ua ola lau olaola ia la ia. Oloa uma ia le i totonu o le tatou faalauiloa lea, a, Kui. Ia, na i ai ia tatou vaega na o lo o i totonu o tatou faalauiloa na, na i tatou long head trimmer na. E i tatou tali ia mai luga o le tatou YouTube channel, o le susuga ia Lui Aumua, lea foi e agai mai ia susuga ia Lui, aso 26 Me i le aso 10 o Iuni. Oi sale. Ia, lau susuga Craig, e i nai tali nai nā pe mafai ona e faailoa ane nai tatou tali na ua tuuina mai. Oh. E le i taunuu mai nisi tali i taimi nei. I, o le susuga ia Leta Fili, fai mai Leta Fili, i le aso 26 o Me agai le aso 10 o Iuni. Pati Augustino, aso 26 o Me agai le aso 20 o Iuni. Ilaita Leiatau, e, Ilaita, Ke ofo, a vau nei la oloa faatoaga o fea e ave ai aua e leai sau faatoaga. Aso 26 Me i le aso 13 o Iuni, o le isi tatou tali lea e tuuina mai o le Susuga ia Tovio Tofa, aso 26 Me, aso 10 o Iuni, Sele, aso 26 Me i le aso 10 o Iuni, o Silomiga Vaoese, aso 26 o Aperila. Oh, manaia la le tali lea. Aso 26 o Aperila na le pauaga. Ia, Damien E. L. Brown, aso 26 Me i le aso 10 o Iuni. Ia, faapea foi ia le tali le aumai. Ia, o na tatou tali na le i ai i le taimi lenei. Aso 26. Pau le tali lea ou te vaai atu e tau ese mai, o le tali a le susuga ia Ilaija. O le aso 26 Me i le aso 13 o Iuni. Oh. Pau na o le tali lea e tau ese mai i le tatou faafesili muamua. Ilaija. Ilaija Leiataua. Ilaija Leiataua. Ok. Ia, se i iloilo ia, ia tali o le tatou... Ia, ona e lua tatou fesili. Ia, lea foi e fua le tatou taimi. Ia. Ia, aua e manaia lea la faataualuga le tatou fesili muamua. Ia, ae tapena mai le tatou fesili lona lua, aua lea e lua tatou pepa talauloa mo le tatou atunuu. Ia, o le a la sau vaavaai, aua o le a la le tali sao alii, tali sao o le fesili lau susuga Craig? Ia, o le tali sao o le tatou fesili, ia, mataulia foi ia, o le togi pepa o lo o ua i ai le togi pepa au taimi lenei. Ia, o le correct answer. E le o te i ai se most improve foi lea ia tatou. O le tatou tali sao lava ina ia fair and square le tatou polokalame. O le aso 26 o Me. Ia. I le aso 13 o Iuni. Oh, okay. O le tali sao lava lena o le tatou fesili. Lea la ou te vaai atu lea i le tali lea le susuga ia Ilaija Leiataua. Lea e aso 26 Me le aso 13 o Iuni. O le isi tali na i ai o Pati Augustino. Oh. Pati Augustino. I 26 Me, agai atu le aso 20. Ia lona uiga o le, o le, o le magao ia Augustino foi le e uma le aso faagata le tatou faalauiloa ae toe toso atu i tua. Ia, ona o lea ua tatou agai e avatu le tatou tali sao nei le taeao lea foi ua e maimoa mai ua tuuina atu e le Ofisa o Faatoaga le tatou tali sao. O le tatou tali sao lena, aso 26 Me, le aso 13 Iuni, lea la ua manumalo le tatou pepa talaoloa muamua, le susuga ia Elijah Leiataua. Elijah Leiataua, ia, a maea le tatou polokalame, ia ona e valaau mai lea i le tatou leitio nei, ia e tuuina mai le numera o lau telefoni, faafesootai atu le faleoloa faatoaga mo oe, ia mo le tatou pepa talaoloa mo lenei taeao. O le isi tatou fesili lona lua lea o le a tatou see i ai, lau susuga Craig. Ia, o le tatou fesili lona lua ua mafai ona faaluaina ai le tatou fesili mo le pepa talaoloa, ia, o le tatou tauina mai, po o le a le tau sa faaaluina ai le tatou solar sprayer battery 16 lita. Ok. Tau mai le tau sa faaaluina ai, ma le tau lea ua faaaluina i le taimi lenei. O le tatou solo lena ua e taua o le tatou moavao. O le solar sprayer, o le fagavao. Fagavao, sorry, fagavao. O lona uiga o lona tau sa i ai muamua. Ia. Ia, ma le tau lea ua i ai le tatou pau lea ua i ai le tatou faalauiloa. Ok. Tauina mai le tau sa faaaluina ai, ma le tau lea ua faaaluina i le taimi lenei i le faalauiloa. Lona uiga a e tali mai, tatau ona e tali mai i le tupe. I le tupe. Faataitaiga, o le tau sa alu muamua ai e $7. O le tau lea ua alu i le taimi lenei, ua $2. Ua $2. Ia, o le hint lena. O le hint lena e faafaigofie ai. I ne i te i ua sau se tali faapea mai 26. 27, ae le tatau ona tau mai. Tala. Tala. Se isi foi sau faapea, e $20. E le dollars. E okay foi ia. E tala tatou. Ia, lea ua tatala atu le tatou fesili lona lua lena. Ia, mo le tatou polokalame, o le tatou oloa, o le oloa foi lea o le fagavao e alu i le maa. Ia, lea e i totonu o le tatou faalauiloa, o le a lona tau na alu muamua ai, a o le a le tau lea ua faapauina i le tatou faalauiloa o le tatou sisigafua. O a nisi tatou oloa alii la e faaauau tatou pa ma tulaga i tatou oloa foi ia mo togalaau. La e faaauau ia le tatou pa. Pa i'a. E le o mafai la ona o lo o talia le tatou container lea i le taimi nei, ona sa i ai se isi sa tuuvaa atu i le paia, i lona tala faasolopito, e uma le ituaiga tuuetuue i tai i le sami e le elea e le pala. Oh, Le matautia lena o le oloa lea na mafai ona ou faailo i le taimi ua sola. O se oloa e tala faasolopito. Ia, e pei ona i ai le tele ma le anoanoai o nisi o tatou oloa o lo o i ai. A o le itu la i le tatou vailaau, e le o mafai ona faatamala ia le tulaga o lo o i ai le faleoloa faatoaga i le lava ma le totoe o le sapalai o lo o ua i ai. 1 lita, 5 lita, 20 lita o le tasi le aso ma le 7 aso o lo o ua i ai le faleoloa faatoaga i ona lala e lua i Upolu nei ma le tasi o lo o tautuaina le motu tele i Salafai. Round Up ma le Sting, ia o igoa na o tatou vailaau 7 aso. Equiquat, o le igoa o le igoa o le tatou vailaau fagupē. Aua ne i, aua ne i galo, o le tatou vailaau lea e faatauina i le pemita. E avatu faafautuaga ma e mamafa se faamanatu a le faleoloa oloa mo faatoaga ina ia fai sau pemita faamolemole. Fai sau pemita i le vaega le quarantine. Ia ua le agavaa ai foi oe i le faatauina o lea foi ia vailaau mo le puipuiina malu lea o le soifua maloloina e le gata o oe, ia a o le fanau iti ona ua matua tele ma malosi sogasoga o tamaiti i le mea la ua i ai. Ia, e tatau ai ona fai se pemita ia aua le faatauina o lea foi ia vailaau. Sao lelei. Ae o lea ua i tatou tali le ua agai me tatou fesili lona lua lau susuga Great. O le aka lea o ke aka se o le aka lea o Tovio. Le muamua tali mai Tovio mai faamolemole ou te le iloa le ka. Tovio, e le o se tali le mea lena. Pe ua tatau ona faasala Tovio. Ae e i ai nei tatou tali ia ua aumai i luga o le tatou YouTube channel, manatua le tatou fesili faapea, o le a le tau sa faaluina ai le tatou fagavao solo e alu i le maa sa faatauina ai. A o le a la le tau lea ua faatauina ai i totonu o le tatou faalauiloa po ua faapauina ai i le tatou faalauiloa lea e alu nei o le tatou sisigafua. Le tali la le susuga ia Amelio, sorry, Amelia Faamoana, o lo o mai mo mai totonu o Aotearoa i Niu Sila, fai mai le tali a Amelia faapea, sa faaaluina i le $300 na faatau muamua ai, ae o le tau ua faaaluina ai i le taimi lenei, ua $200. Manaia, manaia malo alii taumafai alii lau susuga Amelia. O nisi tatou tali lea ua aumai luga o le tatou Facebook page e pei o Flo J Raymond fai mai na o le $600, $600 i le a? E tau tau mai le tau na alu muamua ai ma le tau lona lua. Tau sa alu faaalu mai le tau o le pau lea ua i le taimi lenei. O le isi tali lea e tuuina mai mo le tatou fesili lava lea lau susuga, $180 le tau tuai, a o le tau fou 150 le tafili. Ilaita Leiataua, 600 sa i ai, 480 lea ua pau ai. Silomiga Vauesea, 180 lea sa i ai, o lea ua pau i le 150 i le taimi nei, so le ese le finau o le tagata lea o Silomiga. Manaia, manaia le taumafai e sao e sao Sioeli i le, i le, o lo o muamua atu pea i luma le tolotolo o le tama uli, sosolo atu pea ma le segavao. Fai, la e fai e le tagata lea o Silomiga le tala a le tagata a le fafafine foi lele. Fai atu, a la e try mai lava. Onosaia e toe oso foi le la. La e try mai lava le tagata lea o Silomiga alii. Ia, manaia Silomiga. O le isi tali lea ua aumai, o e $600 sa faaaluina ai, o lea ua pau i le 480 o Ryan Ulberg. O Susuga ia Tovio Tofa, lea la ua sau le tali a lau tama o Tovio. Tovio Tofa, o le tau sa faaaluina ai e 280, lea ua pau i le 250. Oh. Feoloolo Tovio. Oh, ngai manaia, ngai i luga o le, ngai i luga o le igaga lau tali. O ngai i luga o le tuaau. O ngai i luga o le igaga lau tali. Ia, nai minuti o totoe o le tatou polokalame, le i faalauiloa le tatou manumalo. A o a nisi vaega o totoe o le tatou faalauiloa lau susuga Craig? O le faamanatu masani lava ia a le kamupani i tatou faalauiloa la e mafai ona faaluina i le taimi nei. Susu mai ma tala mai ao manu o lo o ua lava le taimi. Manu o lo o ua maua le taimi. Ia, o se vaega foi e avatu ai le faafetai faaleauau a le Pulega ma le mamalu o le kamupani. Ia, i latou foi na lolofi atu i faiga faatauga, ia e tauala mai tatou faalauiloa aua e le gata o oloa laiti ia, ia o tatou masini o lo o ua i ai. Na i ai le faifaatoaga a se tasi foi o le isi, o le Saina. Na ia alu atu ma ave le tila. Okay. O le tatou masini lea, lea e faamaluina ai pe faa mo le mea o le palapala mago foi ma le palapala le malu. O le masini lea aua le faamaluina o le palapala mo le faiga o le peki o lau atinae. Okay. Na alu atu la le tagata, ma ia faatauina le masini lea, na ia avatu ai se faafetai i se faamama-avega a le kamupani, sefe ai aao mo le faiga lea o le atinae lea, le faiga o le peki. O le tatou masini lea, o lo o ua maua i tatou faleoloa mo le faamaluina o le peki, faiga o lau atinae o le kapisi, ma tulaga faapena. A o lo o ua i ai foi la le isi tatou masini na i luga foi o le tatou faalauiloa, scarifier. O le tatou masini lea mo le faamaveveina lea, po o le faavalavalaina lea mo le mea o le mutia ua mago. Ae tuu le avanoa i le mutia fou seia ola mai ai ma ola lauusiusi. O le aoga tonu lava lena a le tatou masini lena, ia mo le faaaogaina i fanua foi ia ua leva ona taatitia vao o la ua mago i le taimi nei. Tali le faleoloa faatoaga mo oe. E alu le, e alu le maa tatou masini ia. O le tatou masini lena e alu i le penisini. Oi, faapea foi e alu foi i le maa le kamaga. La ua la ua sau le container le kamaga i le maa. La ua unweigh mai. La ua unweigh mai. O le tali a le susuga ia Tovio i le tatou faafesili manatua o le tatou faafesili mulimuli lea e tau le auina atu i lenei taeao o le tatou polokalame. E te tauina mai le tau sa faatauina ai le tatou fagavao solo e alu i le maa i lona tau muamua sa i ai po o lona tau lava lena. A o lea ua faapau nei i le tatou faalauiloa nei o le Sisigafua po o le tatou Independence Promotion. Lea la fai mai le tali a le susuga ia Tovio, 380 lea sa i ai muamua, o lea ua faapauina i le 300, 350. O le susuga ia Silomiga, 120 le tau sa i ai muamua, o lea ua pau i lalo o le $100. James Tuilemango Simone, 300 le tau sa i ai muamua, o lea ua faapau nei i le $200 i le taimi lenei. Ia, pei o nai tali na lea ua toe tuuina mai alii, a o i ai nai minute o le tatou polokalame o totoe. O le susuga ia Lui Aumua mai luga o le tatou YouTube channel faapea mai, 600 le tali sa i ai muamua, o lea ua pau nei i le 480. Faapea foi le toe auina mai o le tali mulimuli a Amelia, lana tali muamua, 100, o lona tau muamua e $1,000, a o le tau mulimuli lea ua alu ai, 7, sorry, e 70099. O lona uiga, pei e 7,000, e $1,000, lona uiga, e le o malamalama pe 7,000 pe 700. O le tali lea mai muamua, le 100, o lona uiga e $1,000. Toe sau ma le 99 i tua. Ae sau le tali mulimuli, o le tau mulimuli, 70099. Oh, lona uiga o nga e tau faa-Amerika le kauga e 99 sene i tua le kauga. Ia, ioe, e pei o tatou tali na lea ua toe taunuu mai le tatou polokalame, o i ai nei minute o totoe, ia ma faalauiloa ia le tatou tali o le tatou fesili mulimuli lau susuga Craig. Ia, o le tali a le tatou fesili, ina ia mafai ona nofo silafia e si o tatou atunuu ia tatou faalauiloa ua faaaluina i le taimi nei. O le tatou oloa lena ua mafai ona faaaluina i le ono sa faaaluina i le $600. Okay. O le tali sao la le tatou fesili. Ia. O le tatou solar sprayer battery lea e 16 litres. Sa faaaluina i le $600. Ia. A o le taimi nei o la ua faatauina i le $480. Oh. O le tali sao la, sa faaaluina i le 600, a o lea ua faaaluina, faapauina i le 480. 80. Oh. O le tatou tali la lea na muamua tali mai i le tali lena. Oh. Ia. Ia, e le o i ai se tatou tali sao mai luga o le tatou YouTube channel. Oh. O le i tatou tali sao. O le susuga ia Lui Aumua. Lui Aumua. I luga o le tatou YouTube channel. Susuga ia Lui Aumua, le fai mai e 600, lea ua alu le 480. Ia, lena Samoa, ia lau mai moa faafofoga. Ia e le gata i Samoa nei, ia a o i Seattle, ia o i Otahuhu, ia ma tulaga faapena. Ia Ausetalia, Niu Sila, so o lava se tafa o le atunuu o le lalolagi o lo o e maua mai le tatou faasalalauga e tauala mai i le live a le tatou 685 Radio Good Morning Show. Ia, e faafetai atu ai ia i tatou uma lava sa tali mai le tatou fesili. Aua ne i galo, ia siaki mai pea ia lau telefoni. O le a mafai ona tuuina atu ia se feau tusitusia a le kamupani ia po o le tatou alaleo foi, ina ia mafai ona faailoa atu ai oe o lo o ua tali manumalo mai le tatou polokalame. Ia ua e agavaa e te manumalo i le tatou pepa talaoloa e talafuaina ai lau oloa i le faleoloa oloa mo faatoaga. Malo faafetai le susuga ia Craig lenei taeao e pei ona maimoa le atunuu. Lona, o le tatou tali la o le fesili lona lua, o le manumalo le susuga ia Lui Aumua. O le tali a Lui Aumua o lo o i luga o le tatou YouTube channel. I te i ua e tuufesili faapea, soli, lea ou te vaai atu ai i comment ia e omai e le o i ai se igoa, leai. O le tali lea e aumai e le susuga ia Lui Aumua ona aumai i luga o le tatou YouTube channel. Ia, o ia la lena lea ua manumalo i le tatou pepa tala o lo lona lua. A o le tatou first winner la. A o le tatou manumalo muamua. Ia, o le uso ia. Le susuga ia Ilaita Leiataua. Ilaita. Le i luga o le tatou Facebook page. Lona uiga, lea e te maimoa mai lau susuga Ilaita Leiataua, faapea foi le susuga ia Lui Aumua. Ia mafai ona lua text mai pe valaau mai luga o le tatou Facebook page a le tatou Leitio 685. Ia e tuuina mai numera o lua telefoni, ia ona tuuina atu lea i le susuga ia Craig e valaau atu ai le tatou faleoloa. Ia, mo lua manumalo ma lua pepa tala oloa. Ia, e faafetai atu ai ia Ilaita ma Lui mo le mafuta mai pea le tatou polokalame. E le mafai ona tuua e le faleoloa oloa mo faatoaga ni vaega e tou te mananao ai, ia pe tafa ai foi le finagalo i ni vaega o lo o manaomia le fesoasoani a le kamupani. O nai vaega itiiti ia, ia e avatu ai foi ia se faafetai a le kamupani, ia e tusa ai foi o le tou mafuta mai tatou polokalame i aso taitasi. Ia o se vaega foi e mafai ona tou asia ai le faleoloa faatoaga mo se oloa o lo o manaomia le fesoasoani. Ia ae mai ia te au nei, ia e fai au ma fofoga a le Pulega ia ma le mamalu o le kamupani, ia e avatu ai se agaga o le faafetai ma faaleo o le faafetai ia te outou uma lava, ia ua mafai ona maua le avanoa e asia ai e le gata i luga o numera o telefoni, o upega tafailagi, ia po o le asiasi atu ai foi i fesili a tatou oloa ma maua avanoa e faatauina ai. E leai se avanoa e mafai ai ona muta pe gata le galuega fesoasoani a le kamupani. Faaauau pea lau silasila ma lau mafuta ma le kamupani ma le tatou alaleo o le 685 Good Morning Show. Ia, o lo o ua maua pea avanoa e maua ai tatou pepa tala oloa e talafuaina ai lau oloa. Ia, ou te iloa ou te manumanu ona o le tatou taimi. Ia, moni lava. Ne i te i ua faasalaina au le toe maua nisi tatou pepa tala oloa. Ia, ae manuia tele lava ia lavasiga i le uta ma le tai. Ia, ua i ai tomai ma agavaa tatou te galulue ai aua le tausiga o tatou aiga, nuu, ekalesia, ia e le gata i lea o si o tatou atunuu. Ia, e avatu ai foi ia faamanuiaga o lenei aso lau susuga Tulailefoi, agalelei le Tama o le Lagi, foai le maua tele lau fofoga, ia aua foi le tautuaina, ia e le gata i lea o le fomai o le tatou company, ia o lo o faasoasoaina mai ia vaega uma i luga o upega tafailagi, ae mai ia te au nei, God bless, manuia le aso Samoa. O le susuga ia Craig mai le tatou faleoloa faatoaga e pei ona i ai le tatou faatalatalanoa i lenei taeao. Ia, toe tulitao mai le aso Lua o le vaiaso fou i lona taimi masani. Toe maua foi se isi tatou feiloaiga ma le Ofisa o Faatoaga, toe tapena mai foi le faleoloa faatoaga ma nisi tatou pepa tala oloa. Ah.